Kene nak, kene sini. Nah, dah. Izin dan ya, izin nggih. Sini, naik sini nak, hadap sana. Nah, harus enak, kalau nggak enak balik. Pokoknya aku nyari yang enak, yang tak kasih hadiah yang enak, yang enggak dikasih. Iya toh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gayamu kaya penyanyi. Ngene gara-gara terinspirasi Alif iku mau lho. Namanya siapa, Nak? Muhammad Zidan Mukofi. Muhammad Zidan Mukofi. Mas operator, mic yang dipakai adik Zidan ini tolong volumenya diangkat dikit, Mas. Panggilannya Zidan. Iya. Nah, dulu berarti orang tuamu itu ngefans sama pemain bola yang namanya Zinedine Zidane. Kamu lahirnya tahun berapa? 2013. 2013. Sekarang sekolahnya kelas berapa, Zidan? 6. Kelas 6. Naik kelas 6 apa lulus dari kelas 6? Naik kelas 6. Naik kelas 6. Nanti kalau udah lulus kelas 6 rencananya pengen mondok nggak? Mondok. Bener. Di Jawa Tengah apa di Jawa Timur? Jawa Timur. Nggak kejauhan. Enggak. Siap? Jauh dari orang tua? Siap. Siap? Nggak boleh pegang HP? Siap. Siap? Kiriman duitnya telat? Siap. Cita-citanya apa Zidan nanti? Hafiz Quran. Masya Allah, tepuk tangan, tepuk tangan. Ini sekarang udah mulai menghafalkan belum Zidan? Menghafalkan. Menghafalkan, dapat berapa? Masih juz 29. Masih juz 29, juz 30-nya sudah juz amannya? Udah. Berarti juz 30 sama juz 29. Iya. Ngono keren iki. Nanti cita-citanya pengen jadi hafiz Quran. Kamu kalau udah hafiz Quran, mau masuk Polri, mau masuk TNI, nanti ada jalur khusus tanpa tes kamu. Ya dan nggih? Ngono, mau apa-apa enak, mau kuliah beasiswa kalau hafiz Quran itu. Tak dukung 1000% nak, tak doakan, tapi harus sungguh-sungguh, nggih? Nggih. Sekarang kamu mau tampil apa? Azan. Azan model di Mekah apa azan model Kurdi. Kurdi? Nggih. Kurdi. Nah, rungokne iki azan model Kurdi. Iya. Zidan, yuk, nak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mekah aja. Oh, dirubah Kurdine ganti Mekah. Ya nggak apa-apa tuh, dari Kurdi langsung loncat ke Mekah kok. Timbangannya sampean kurni, syukur muni ngono kuwi. Ayo nggak apa-apa. Ulangi dulu. Hah? Ulangi lagi nggak? Ulangi lagi nggak apa-apa. Allah. Ayo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di Mekah iki. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Masya Allah. Ben gak suwe-suwe langsung hayya alal falah. Hayya alal falah, ayo. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Udah, suaramu bagus kok. Sholawatan mesti bisa. Sakit. Ngaji, baca Quran. Kalau juz 29 udah yang paling gampang aja, surat Al-Mulk juz 29. Coba tabarok. Dihafal kan? Ayo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Ya, cukup. Nah, cukup. Enggak apa-apa, pinter iki. Hafal kok.
Solawatan juga bisa kamu mesti. Ayo solawatan ya. Solawatan. Nah, solawat. Yuk. Solawat gaya siapa? Habib Syekh, Habibidin. Habib Syekh aja. Habib Syekh aja. Yuk. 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 Toharotinun ayang bimurin Nabi Ahmad. Toharotinun ayang bimurin Nabi Ahmad. Udah. Aku yang seneng. Iya. Saiki gayane Zidane dhewe ae, gayane Zidane sendiri. Ayo. Solawat yang lain. Oh, solawat yang lain. Memang Abah mintanya solawat yang lain, tapi gayanya Zidane sendiri. Ayo. Ya. Sholli wa sallim daiman anahmada. Sholli wa sallim daiman anahmada. Wal ali wal ashabi man qad ahada. Wal ali wal ashabi man qad ahada. Udah. Nah, ya udah tepuk tangan wes. Lah nah ini berarti aku suka multi talenta, nanti hafal Quran, sholawatan bisa, suruh adzan bisa, suruh khutbah bisa, jadi TNI, jadi Polri bisa. Wah, keren anak ini. Kamu saudaranya berapa, Zidane? Berapa ya? Loh. Kakakmu berapa kakakmu? Enggak, aku punyanya adik. Oh, punyanya adik. Adik kandung. Berarti kamu anak pertama, Zidane. Ya, Adiknya berapa? 1. Oh, cuman 1 kok berapa ya? Adikmu cowok apa cewek? Cowok. Zidane kesini sama siapa? Ponaan. Sama ponaan? Ya, Ibunya nggak kesini? enggak. Bapak? Enggak. Makanya kamu disuruh berangkat ke sini. Saya yang pengen sendiri. Kamu yang pengen sendiri? Heeh. Rumahnya mana kamu? Melati baru. Menganti baru. Oh, Zidane yang pengen sendiri. Oke. Kenapa kok pengen? Belum pernah ketemu sebelumnya Oh, belum pernah ketemu sama Abah Anja. sama Abah Anza. Ini berarti pertemuan pertama. Ya, pertama. Masya Allah. Tapi kalau datang di majelis pengajiannya Abah, udah pernah? Belum pernah. Oh, belum pernah. Ini pengalaman pertama ketemu saya. Ya, Masya Allah, seneng nggak bisa ketemu sama saya? seneng. Biasanya nonton di HP? Di TikTok. Oh, biasanya nonton di TikTok. Ya. Ini penggemar Sering TikTok. FYP terus. Oh, soalnya FYP terus. Ya iyalah, pokoknya kalau bareng sama Abah ya FYP. Sering FYP terus. Ya udah, kamu tak doakan cita-citanya keren. Seneng Amin. aku. Seneng. Ya wes. Mondok pokoknya nggih. Iya. Hati-hati milih pergaulan, milih temen hati-hati, jangan milih temen yang model kayak gitu-gitu kamu. Oke. Eman nanti potensinya kamu, Zidane ya. Oke. Minta sarung apa enggak? Oke. Oke. Sarungnya cap apa? Mangga. Mangga lah, gini sarungnya cap mangga. Ayo. Wis to meneng sangu ora iki urusane nyonge. Nah, Zidane ini sarungnya spesial. Ini ada fotonya Abah Anza series ini sarungnya. Loh iya emang ada fotonya aku, fotonya comel loh. Ini Anza series Mangga Gold Kembang Nusantara. Warnanya, warna boxnya merah putih Nusantara Indonesia. Ayo Zidane bikin kata-kata Zidane. Ayo sarung mangga. Ayo. Sarung mangga, sarungnya cap Abah Anja. Jika dipakai tambah dihargai. Tambah gayer-gayer. Hah? Nah, ayo wes. Jika dipakai? Tak pakai buat sholat. Tadi lo kamu ngomong gimana? Jika dipakai? Tambah dihargai. Oh ya wes. Kamu minta dihargai berapa? Terserah. Oh terserah. Bocah HPI terserah. Ya nek sing tak tawani sampean. Ya digawa sak tas-tase. Bocah HPI terserah. 50. Oke. Tambah 100. Oke. Bukan tampilannya mek ngono 2 kali. Ya udah itu 2. Ya udah.
Tambah 50. Ya. Anak kecil itu enggak boleh dikasih duit banyak-banyak, itu enggak boleh. Oh, ya. Nah, ini masih dapat hadiah dari omnya ini. Nah, nih. Nah, ini hadiahnya kaos dari Sigap. All Komunitas Driver Semarang. Tepuk tangan untuk Sigap. All Komunitas Driver dari Semarang. Terima kasih. Ini pengajian ini yang memprakarsai juga Sigap. Matur suwun. Matur suwun, cah pinter. Tak pikir enek duit, kaos tok. Saya ingin mengajak panjenengan semua untuk merenungkan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya la tasfu lil mu'min. Dunia ini enggak bisa bening bagi orang mukmin. Artinya bagi orang mukmin dunia ini kotor, dunia ini keruh, dunia ini ruwet, reget, bahasa Inggrisnya the butek. Karena dunia ini tempatnya masalah. Hidup di dunia berarti hidup di dalam masalah. Memang orang itu belum sekolah yo masalah, sudah lulus sekolah yo masalah, belum dapat kerjaan yo masalah, sudah kerja yo masalah, belum nikah yo masalah, sudah nikah yo, duwe bojo yo, orang duwe bojo yo, bojone urip yo, bojone mati yo. Malah kadang-kadang masalahnya luwih gede nek bojone isih urip daripada nek bojone wis mati. Ana wong wedok ki nalika sik duwe bojo awake kuru, sakit-sakiten, ketok garing, bareng sing lanang mati iso lemu, seger, montok. Kanca-kancane kaget, "Mbak, sampean ditinggal bojo kok tambah seger?" "Iya, saiki uripku enteng." Memang dunia ini tempatnya masalah. Saya yakin yang saya hadapi malam ini adalah orang-orang yang bermasalah. Lari dari satu masalah itu pasti mendekati masalah yang lain. Keluar dari satu masalah pasti masuk ke masalah yang lain. Orang itu lepas dari satu masalah pasti nyangkut ke masalah yang lain. Maka kita hidup ini jangan suka cari, jangan suka bikin, tapi juga jangan lari dari. Ayo masalah yang ada ini kita hadapi. Berhasil alhamdulillah, nggak berhasil nggak apa-apa. Bukankah kegagalan itu adalah keberhasilan yang tertunda? Terus kenapa sih kita hidup kok dikasih masalah terus sama Allah? Begini para jamaah, kita selalu dikasih masalah sama Allah itu ada beberapa hikmah. Di antaranya satu, agar kita mau mendekat kepada Allah. Senikmat-nikmatnya hidup itu ketika kita dekat dengan Allah. Lah manusia itu mau mepet-mepet, apa mepet-mepet itu? Ya mau mendekat ke Allah, mau menyebut asma Allah, itu biasanya kalau ditekan pakai masalah. Kalau nggak ditekan pakai masalah, biasanya jauh dari Allah, nggak mau menyebut nama Allah. Makanya banyak orang yang tadinya nggak pernah sholat malam, ya ora tahu sholat hajat, ora tahu sholat taubat, ora tahu sholat tahajud, ora tahu sholat witir nek dalu. Begitu kena masalah, tiap malam langsung tahajud, cerekal tangi, Allahu Akbar,
entul-entul jadi gulik-gulik endut-endut gobek-gobek. Ada orang yang nggak pernah wiridan jadi rajin wiridan gara-gara punya masalah. Biasanya orang tahu zikir, orang tahu wiridan, bareng kena masalah tasbih muter terus, wer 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 wer, sulastri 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 sulastri, wer wer wer, sumiati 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 sumiati. Ono wong ra tau poso malah rajin poso gara-gara ditekan masalah. Dadi kula sampeyan dikei masalah iku supaya akrab karo Gusti Allah. Soalnya ngene, yang hadir di sini ini semuanya adalah bekasnya anak kecil. Lha iki sing teko ning kene iki kabeh bekase bocah cilik. Dadi sampeyan ki bocah cilik sing wis tuwek. Watake bocah cilik kuwi ra iso ilang senajan wonge wis tuwa. Apa itu wataknya anak kecil? Loh, wataknya anak kecil itu apa-apa minta dipaksa. Bocah cilik niku makan minta dipaksa, mandi yo minta dipaksa, tidur minta dipaksa, cawik yo minta dipaksa. Lah bocah cilik sing wis tuwa yo ngono, supaya gelem marek nyang Allah, agar mau mendekat sama Allah harus dipaksa pakai masalah. Wong ki umpama kok sehat terus, sugih terus, kepenak terus, ora gelem nyebut Gusti Allah, mulane terus dikei masalah. Ana ta wong ngono kuwi? Nek sehat e ngomel ae, gambleh ndremimil, ngunek-ngunekke wong, ngrasani tanggane, ngomeli bojone, wonten apa mboten? Ana saiki wonge kipas-kipas. Lho diselehke kipase. Kudunge ijo kembang-kembang. Bareng dikei lara, langsung zikir nyebut Allah. Ya Allah. Astagfirullah, subhanallah, subhanallah. Biasane lambene ndremimil, ngunek-ngunekke wong, ngrasani ngomeli bojo, bareng dikai lara. Ya Allah. 1, 2, kenapa kita terus dikasih masalah sama Allah? Agar kita tambah pinter, tambah ilmu, tambah pengalaman. Orang itu jadi tambah ilmunya, tambah pengalamannya kalau sudah ngadepi masalah. Guru-guru itu rata-rata tambah pinter, ilmunya tambah, pengalamannya tambah. Karena guru-guru itu sering ngadepi masalah, paling tidak masalah dari murid-muridnya. Kan muridnya kuwi macem-macem. Ana muridku senengane telat ae leh teko. Sampai wis dadi kiai yo telat ae leh teko. Wonten apa mboten? Wonge saiki teko. Sing ndi? Matur suwun. Ana muridku rajin, ora tau bolos, aktif, tapi pikirane kendo, oon modele. Sregep tapi oon. Niki ya ana wonge tapi rata sebutke wonge isin no. Ana murid kuwi cerdas ning beler molok bolosan. Lah guru-guru niku ngadepi murid dengan berbagai masalah. Mulane guru niku ya tambah pinter, tambah pinter, tambah pinter, tambah pinter. Ya wong ceramah yang ngono. Ngadepi jamaah sing macem-macem kaya ngene iki. Ana sing ket mau iki gayane lek ngingeti aku metenteng ning ora mudeng. Ana wonge rada lemu. Lah mudeng teko ngendi wong dia nggak dengerin kata-kata aku, malah terpesona memandang aku.
Loh, ngapunten nggih. Kiai-kiai niku umume nggih tambah pinter, tambah ilmune. Sebab ngene, kiai niku kathah tamune. Lah tamu mara nang daleme kiai mesti nggawa. Kok iso amplop iki le? Kowe kondisikan to kondisikan. Kok iso amplop iki lho. Lho rumangsamu kiai ku materialis ngono. Mbok pikir kiai iki moto duiten ngono apa piye? Mbok pikir kiai iki nek karo duit terus moh ngono apa piye? Pikirane kok tamu-tamu mara omahe kiai iki mesti nggawa. Malah nggawa gula. Dipikir kiai iki semut ngono apa piye? Nggawa masalah. Masyarakat iki nek duwe masalah apa-apa iki marane kiai kok. Anak nakal moro kiai, berkah yai anak kula nakal, piye nakale pun pokoknya 17 derajat. Jan kaya fadilah sholat jamaah iki, kayak wacane alam nasroh ping 10 karo Fatihah. Nek pas turu kae anakmu waras nakale. Ngono, bojo kula cerewet yai. Nyuwun donga sing kena nggo bungkem cangkeme wong wedok. Meski padahal kiyaine ya lagek bar dicelatu bojone kuwi. Wis gampang kuwi wacake kae lho, summum bukmun umyum fahum la yarji'un. Padahal kuwi bungkeman cangkeme kirek. Utang kula kathah yai, nyuwun donga kersane cepet lunas. Wacake ayat kursi ping 1000 ora nganggo ambekan. Kowe lunas sak wong-wonge kok ngono. Lho mergo lho tamu mara kiai iki mesti nggo masalah, gek masalahe reno-reno, masalahe macem-macem. Akhirnya kiai ini yo terpaksa buka-buka kitab, sinau meleh, tambah pinter. Maka orang hebat itu bukan orang yang hidupnya tanpa masalah. Orang hebat adalah orang yang sanggup menghadapi masalah sampai bisa menikmati masalah. Nah, tolong kata-kataku kuwi engko gawean status. Ngono. Tak baleni meneh. Pokoke sing statuse ngono berarti melu ngaji iki kok. Orang hebat itu bukan orang yang hidup tanpa masalah, tapi orang hebat adalah orang yang sanggup menghadapi masalah sampai bisa menikmati masalah. Rawahu Abah Anza. Nomor 3, kenapa kita dikasih masalah? Agar kita tahu rasanya enak, agar kita bisa merasakan nikmat. Lah nikmat itu didapat setelah melewati masalah. Kalau nggak ngadepi masalah, nggak bisa merasakan nikmat. Kipasan itu nikmat, nek sumu. Lah sumu itu masalah. Misalnya ndak ada sumuk, kipasan yo ndak enak. Sampeyan dikasih sumuk biar bisa merasakan enaknya kipasan. Paham? Kemulan enak, nek adem. Ngono lho. Lah adem kuwi masalah. Maka sampeyan dikasih hawa adem biar bisa menikmati. Kok iso kelonan kuwi sapa kuwi? Kemulan. Kupinge dipasang sing tenanan to, kemulan kok kelonan. Ya wis, kemulan ambek makan nikmat kalau perutnya lapar. Lah nek gak lapar, seenak-enaknya makanan yo gak nikmat. Makanya sampeyan dikasih perut lapar biar bisa merasakan nikmatnya makan. Contoh, aku iki saiki lapar iki. Nah, ini biar nanti bisa merasakan nikmatnya makan. Ketemu bojo, nikmat, nek kangen. Nek ora kangen, ora enek rasane, sepo ngono modele. Mulane kadang-kadang sampeyan digodha Gusti Allah
dipisah karo bojo lumayan lama, kerja keluar kota dadi supir truk kok 1 bulan ndak pulang biar bisa merasakan nikmatnya pertemuan. Wong karo bojo nemben dina ketemu tak kutek sepo rasane anyep. Duh, sekarang kenapa toh orang itu kok harus tahu rasanya enak? Sebab Allah itu menciptakan wadah, tempat yang isinya enak tok, nikmat tok, namanya surga. Lah kalau sampean nggak tahu rasanya enak, nggak tahu rasanya nikmat, kapan sampean pengen masuk surga? Kapan masuk surga kok amin nih loh. Astagfirullahaladzim. Misalnya ya, sampean ini ndak tahu rasanya enak, ndak tahu rasanya nikmat, ya ndak pengen ke surga. Makanya sampean dikasih enak, dikasih nikmat supaya pengen masuk surga. Lah nanti kalau nggak ada yang pengen masuk surga, lah nganggur surga. Kata Rasulullah, la yadkhulul jannata illa mayyarjuha, nggak bakal masuk surga kecuali orang yang pengen. Lah supaya pengen harus tahu surga itu tempatnya enak, tempatnya nikmat. Maka di dunia ini sampean diparingi rasa enak, rasa nikmat supaya pengen mlebu swarga. Allahumma sholli ala Muhammad. Berikutnya, dunia ini kan tempat berkumpulnya wong apik karo wong elek. Bahkan Allah janji, andaikan dunia ini isinya orang baik semua, Allah tetap menciptakan wong elek. Umpama donya ki isine wong apik kabeh, Gusti Allah tetap gawe wong elek. Mula wong elek niku hukume wajib. Wajib ono. Kanggo apa? Kanggo praktek. Duh, kok praktek apa? Kita kan pengen dicintai Allah, betul? Lah supaya dicintai Allah, syaratnya kudu dadi wong apik. Lah wong kuwi diarani apik, kapan iso ngapiki wong elek? Man ahsana man asaahu. Wong apik kuwi wong sing iso ngapiki wong elek. Lah nek ora ana wong elek, carane praktek piye? Wong apik niku mboten namung ngapiki wong apik. Lek ngapiki wong apik tok, dereng apik niku namung balekke. Tapi wong apik kuwi wong sing iso ngapiki wong elek. Ternyata kula sampeyan iki ya butuh wong elek kanggo praktek. Yo, wong niku ketok kualitas apike, kapan iso ngapiki wong elek? Dieleki wong ra karo-karuan, balese tetep apik. Maka saya sering sampaikan, wong apik kuwi ketemu wong apik diapiki, ketemu wong elek diapiki wong bales apik, dieleki wong bales apik. Ayo sayang jawab. Pokoknya wong apik diapiki, wong elek diapiki. Sing kompak, wong apik, wong elek, tangga apik, tangga elek, kanca apik, kanca elek, sedulur apik, sedulur elek, bojo apik, bojo elek. Siapa ngomong dijoli? Diapiki. Nggih. Bojo apik diapiki, harus. Bojo apik kuwi durung diapiki wae wis apik, apa maneh diapiki tambah. Nah, bojo elek diapiki, aja nganti dieleki. Bojo elek kuwi durung dieleki wae lho wis elek. Apa maneh dieleki tambah. Ya ora nurukke wong. Dadi wong apik niku butuh wong elek kanggo praktek. Padha karo guru niku butuh murid bodoh kanggo praktek.
Guru ketok kualitase, kapan iso minter ke bocah bodoh. Ana bocah ki asale bodoh, diwulang dadi pinter, ketok kualitase. Mulane kula niku lek ten pesantren niku ditekani bocah sing lolak ngono. Aku tambah seneng. Alhamdulillah, bocah ngene iki kenek dienggo praktek. Kenek dienggo praktek guru-gurune. Kapan mondok 3 tahun kok terus pinter, alim, berarti gurune sukses. Ngono, ya kaya kula dhewe, ceramah ngene iki ya butuh jamaah sing on. Kanggo apa? Kanggo ceramahku ki sukses nek asale wong iki plonga-plongo, begitu tak ceramahi manggut-manggut. Mulane kula nggih matur suwun sampeyan gerem rawuh, matur suwun. Umpama ora ana sampeyan, aku ra iso praktek. Terutama sing ndoprok-ndoprok ten ngandhap niki, matur suwun, kehadiran panjenengan sangat berarti buat saya. Lah sing nanggone panggung lungguh kursi niki aku ora butuh. Ora kena tanggo praktek kok. Lah ngopo wong pinter-pinter kok dipidatoni? Ngopo wong pinter-pinter diceramai? Ora penting. Mulane lek kanggene kula sing lungguh no kursi niki no panggung karo sing ndoprok no ngisor, penting sing ndoprok no ngisor. Iki sing keplok ki on kabeh iki. Loh, ya padha karo polisi niku ora butuh maling polisi kuwi. Ijen dan. Ijen. Kanggo apa? Kanggo praktek. Polisi ketok hebate, ketok kualitase, kapan iso melumpuhkan maling-maling kuwi. Bisa meminimalisir kriminalitas. Mulane ya perlu kerjasama karo maling. Maksudnya iki kerjasama ki kowe aja salah paham kowe. Maksudnya kerjasama ki mencari kelemahannya, kayak bendol-bendolane kayak pendekatan persuasif, dirangkul, akhirnya disadarkan. Anak buah yo wedi kabeh, akhirnya promosi jabatan, munggah pangkate. Ngono, golek maling dan. Lha padha karo dokter butuh wong lara. Kanggo praktek, dokter iki ketok kualitase kapan iso marasne wong lara. Mulane dokter nek ditekani wong lara ora nesu. Masa ana dokter ditekani wong lara kok nesu, muring-muring ngamuk-ngamuk. Nek waras ora tau rene. Gering demek-demek rene. Mboten enten. Dokter ditekani wong lara yang guyu. Nah, sampean, Pak, kok dangu mboten mriki. Rumangsamu wong lara ya ora kanggo. Penting. Dokter tambah ilmune iki yo gara-gara wong lara kuwi, malah dokter iso meningkat ekonomine yo gara-gara wong lara. Dokter bangun omah apik-apik kuwi iurane wong gering. Sing nemen dokter sing dinase no rumah sakit jiwa. Jadi tuku mobil kayak urunane wong edan kayak. Ya Allah. Ya Allah. Nah, sampean ki nek wis kulino nglakoni apik ngene iki, engko akhire iso dadi wong apik tenanan. Soale ngene adik-adik, apik niku angel. Angel. Ana wong kok iso apik sebab kulino. Nek ra kulino ra iso. Yo, elek kuwi yo angel. Ana wong kok iso elek sebab kulino. Nek ra kulino ra iso. Ngapunten. Misuh ngunek-ngunekke wong niku apik napa elek? Elek. Angel napa gampang? Angel. Lho wong niku nek ora kulino misuh, ora kulino ngunek-ngunekke wong, dikongkon ngunek-ngunekke wong ra iso, kongkon misuh ra iso. Dipeksa kadang-kadang muni tapi mesti tajwide salah. Lagune bareng ya ora penak, ora iso pas. Mula ana wong misuh kok lagune penak, lega jeduk nang pas, mesti kulino. Katik wonge ngomong, aku selawase ra tau misuh ya lagi sepisan iki. Ngapusi wong lagune penake ngono kok.
Ganti ibu-ibu jawab sing kompak. Ngapunten Bu, ngomeli bojo niku apik napa elek? Lah nek elek kok kulino kowe. Pangapunten, pangapunten. Nggih, ngomeli bojo niku ya angel, Bu. Angel. Wong ora kulino ngomel lho. Dikongkon ngomeli bojone, malah nangis. Kuwi bojomu ngomeli ngono, ora gelem kerja, mongan-mangan klimbrak-klimbruk kaya gombal amoh kuwi. Ora iso kok kon ngomel, tambah nangis kok. Nek ngomeli piye kok? Aku ora iso kon ngomeli Mas ngono. Tapi nek kulino ra usah dikongkon. Sekali ngomel muni terus. Nang lancar orang nganggo mblundeti. Ya ora kentekan kamus. Lancar nek ngomel. Iki wonge teko kudunge kuning. Klambine ireng kok wonge. Le, ngene maksudku ngene le. Rungokno to. Wong kuwi nek wis kulino apik, omong sak omong apik, obah sak obah apik, sak polahe apik, apa wae dadine. Ayo nyaut sayang nyaut. Wong kuwi nek kulino apik, omong sak omong, obah sak obah, polah sak polah, apa wae dadine. Lah wong kok kulino elek, ngomong sak ngomong ya, obah sak obah ya, sak polah tingkahe ya, apa wae dadine. Ngono kok wong niku nek kulino apik, teko lesane ya sing metu apik, teko perbuatane apik. Wong kulino wahing ngono ya ahing, alhamdulillah. Nek ra kulino ra iso tahu bakso. Ya mergo isi atine iki departemen perbadokan. Nih, wong niku nek kulino zikir gampang metu zikir, gampang metu zikir, kaget sak kaget ya metu zikir. Subhanallah, astagfirullah, ya Allah. Melaku nang sikile kesandung jedet innalillah astagfirullah. Lah nek ra kulino zikir, melaku kok kesandung sing metu kebun binatang. Bu, terus nih mboten? Ana wong loro ki sing lara ki penyakite padha persis. Lho, ngoten niku pas lara keadaane, gayane tepak lara niku ora padha. Mergo sing siji wonge kulino zikir, sing siji ora kulino zikir. Sing kulino zikir niku kemulan geruguh ya metu zikire. Allah, Allah, ya Allah, astagfirullah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kulino, sing ra kulino ra iso kemulan yo gruguh tok kok. Kaya wedhus kuyuan ngono gayane. Karo keluargane dituturi nyebut to nyebut ora iso. Keluargane nesu to tapuk lambene nyebut nyebut. Bareng ditapuk lagi metu but ora kulino. Wena kulino zikir kaget sak kaget ya Allah ngono mangan iki lho mangan nang sendoke kok ucul klunting ngono ya Allah sendok lunyu ngene iki masyaallah ngono duwe jemuran kae wis meh garing lah kok tiba-tiba udan mendadak gretek Masya Allah wis meh garing kodanan kira yo tengi ya Allah ora apa-apa umbah-umbah meneh ya Allah ngono putune teko ngono ya Allah putune kok wis gede iki sok wayah mati roh dicabut niku kaget tek Allah ya ben pantes dikai sing metu ya Allah lho roh dicabut niku kaget wayah mati kuwi kaget tek Allah mergo kulino lho nek ngono temen apa janji Allah ana jali suman dzakaroni aku selalu mendampingi orang yang berzikir menyebut namaku didampingi Allah disambut Allah
dan sambutan Allah sangat indah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Indah banget sambutan Allah, wahai jiwa yang tenang, he wong Semarang sing apik-apik. Bendol. Kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan ridho dan diridhoi. Masuklah kamu ke dalam jamaah hamba-hambaku dan masuklah kamu ke dalam syurgaku. Dilebokke swarga. Loh, dilebokke Pak, orang mlebu dhewe. Cobi dilebokke karo mlebu dhewe, penak ndi? Nek penak dilebokke. Lho, dilebokke kuwi mulya, terhormat. Lah nek mlebu dhewe iki ora patek terhormat. Ngono. Ki sing mbok guyu sing ndi to? Nggih. Kaya ana acara ngene iki lho, terus wong teko mara dilebokke. Monggo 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 monggo. Wong terhormat kuwi dikawal. Lho. Oh dilebokke kok golek nggon sing kepenak. Lah nek mlebu dhewe ya kluyur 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 sendoprok ngono karo ndoweh-ndoweh senden cagak ngono kuwi. Kuwi mlebu dhewe kuwi ora terhormat. Sing dilebokke ya ngene iki terhormat. Penak dilebokke timbang mlebu dhewe. Wong dilebokke iki durung mlebu wae wis dibukake. Lho tamu dilebokke omah kuwi durung mlebu rak wis dibukake lawange. Lah nek mlebu dhewe ora dibukake, meksa-meksa nyongkel cendela mara mlebu. Apa meksa-meksa? Ngono lho. Penak dilebokke, wong dilebokke kuwi sing dileboni ya seneng. Lah nek mlebu dhewe sing dileboni urung karuan seneng. Wis mbuh pikiranmu apa? Wong iki mbakas dilebokke swarga kok. Dilebokke swarga kok. Ngono penak dilebokke timbang mlebu dhewe. Ngono lho. Ngono. Lah nek mlebu dhewe kluyur-kluyur-kluyur sak karepe ngono kuwi, ora terhormat blas. Ngono lho. Sapa ngomong sing penting mlebu? Ya tambah piye rasane sing penting mlebu kuwi. Ono swarga kok sing penting mlebu. Sik aja rame-rame iki sing tekono kene iki sepurane aja nesu. Nek tak delok potongane. Iki lamun sok kok sida mlebu swarga, lamun sida kuwi gayane mlebu dhewe-dhewe gayane. Kluyur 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 ngono. Kuwi bahasa Inggrisnya the rai gedek. Lho nang swarga ki ana potongan rai gedek ngono ku ya ana, ora dilebokke kluyur kluyur mlebu dhewe. Ya termasuk sampean. Mulane sampean ki lek pengen terhormat, dadi wong apik terus terhormat. Jangan hanya terhormat di dunia. Nggo apa terhormat di dunia? Pira suwene? Wong sugih terhormat di dunia. Ya nek sik ana donyane, donyane entek. Malah mesake mantan wong sugih dadi melarati mesake. Mesake asale sugih terus dadi melarat. Melas nelongso ngono mesake. Mending asale melarat dadi sugih. Paling-paling kaget ngono tok. Terhormat ning donya sepira suwene, terhormat mergo pangkat. Ya nek sek menjabat. Lek wis purna pensiun, sapa sing arep menghormati? Saiki sek siap dan. Ngono saiki. Perkara ning pundake eneng melati loro. Saiki sek siap dan. So nek wis pensiun, sing arep siap dan ngene ya sapa? Entek ngono ijen dan ijen. Sapa ngomong kiai ya padha wae kuwi. Ya beda. Ayo saiki iki padha-padha ya kiai karo kae polisi kae. Padha sepuhe wis padha sepuhe saiki. Padha sepuhe kae Pak Heri kae, Pak Kombes Heri kae. Wis sepuh, muga-muga sampai yuswane suwepuh dan
Amin sampai sepuh, tua banget sepuh, wis ra iso mlaku. Akhirnya nanti yang dorong kursi roda tuh. Terus Mbah Yai sami sepuh ten pundi-pundi dorong kursi roda. Sampean podo-podo dikongkon dorong. Milih dorong kiai apa polisi? Wek kiai. Dorong kiai rebutan wong barokai. Wong kiai iki tambah sepuh tambah barokai, rebutan. Lah nek polisi sopo sing gelem dorong? Ya gelem nek diopahi ngono. Ayo ora trimo monggo kondur ndak apa-apa, silakan pulang. Kapolsek silakan kalau mau pulang. Lho ngono wis. Lho iku gara-gara ning kuwi lho ndak sing ngomong kiai ya padha wae jere. Beda nek kiai semakin sepuh semakin terhormat wek. Kene sing ceramah kok arep dikalahke. Lah iki nek sing ceramah Pak Kombes Heri ya aku kalah, tak tinggal mulai sampai aku. Ngono carane. Lah terus saya ingin menyampaikan bahwa ukuran kemuliaan itu bukan harta, bukan pangkat, jabatan, kedudukan di dunia. Bukan. Lah kalau masyarakat kita kan enggak. Masyarakat kita menganggap ukuran kemuliaan itu harta. Pokoknya wong sugih mulya, wong melarat asor. Mbok wonge alim akhlake apik nek melarat diremeh-remehke. Sugih kuwi najan wonge ora alim akhlake ora pati apik ya diwedeni, dihormati, dimulya-mulyake. Ngono. Mbok ana acara ngene iki wong sugih teko keri, lungguhke kursi. Najan tekone keri, wong melarat tekon disiki, dongsong-dongsongke ngono. Padahal wong melarat iki ora nganggo didongsongke, dongsong dhewe. Ngono sik didongsong-dongsongke. Rapat kae lek sing ngomong wong sugih kae liyane ceklekep ora wani usul. Tapi lek wong melarat urung nganti usul lagi ngacung angkat tangan, dibatek ambek kancane. Ora usah junjung tanganmu, kedengkek engko. Ini kalau di masyarakat kita memang seperti itu, maaf-maaf. Kalau dalam Islam satu-satunya ukuran kemuliaan itu adalah takwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya semulia-mulia kalian di sisi Allah adalah yang paling bertakwa. Oke, ayatnya saya baca. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Wahai manusia, ini yang hadir manusia semua apa bukan ya? Ya, yang tidak jawab berarti bukan. Tasik kuat mirengaken? Nggak, saya nggak lama-lama. Kalau jenengan udah nggak kuat ya paling lama 10 menit lagi aja. Hah? Ya udah, makanya tenang biar lebih efektif. Wahai manusia, sesungguhnya aku Allah menciptakan kalian dari jenis laki-laki dan perempuan. Ini bukan berarti laki-laki lebih mulia daripada perempuan. Bukan berarti laki-laki lebih baik daripada wanita. Ukuran kemuliaan bukan dari jenis kelamin. Ini pertama dipahami dulu. Allah menciptakan manusia dari jenis laki-laki dan wanita. Bukan berarti laki-laki manusia nomor 1, wanita manusia nomor 2. Bukan. Dalam Islam laki-laki dan perempuan itu sederajat. Yang menentukan tinggi rendahnya derajat itu adalah takwa. Oke, dalam Islam tolong perhatikan, perempuan bagi laki-laki itu bukan rival tapi partner, bukan pesaing tapi pendamping, bukan konco wingking tapi konco samping. Kalau konco wingking kan urusan belakang, sumur, dapur, kasur, masak, macak, nak, kalen, kelan. Itu kalau konco wingking. Tapi wanita itu bagi laki-laki bukan konco wingking, adalah
konco samping, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Maka isyarahnya wanita itu diciptakan dari tulang rusuk laki-laki yang letaknya di tengah-tengah tubuh, sederajat. Tidak diciptakan dari tulang kepala untuk disunggi-sunggi terus, tapi juga tidak diciptakan dari tulang kaki untuk diinjak-injak terus sama laki-laki gitu. Malah sekarang kalau mau jujur, banyak wanita yang lebih hebat daripada laki-laki. Betul Bu? Kelekep sing lanang. Loh, bukti kok sekarang. Lho wong sakniki niku duwe anak lanang karo duwe anak wadon, seneng duwe anak wadon saiki. Anak wadon iki saya gelem bantu wong tuane kok, saya gelem bantu masak, nyapu, nyuci, saya kena dikongkon blonjo. Anak lanang wis ora ono kongkon ngono ku. Turu tangi mangan, dolanan HP, metu sepeda motoran. Nggih napa nggih? Ya iki contone ngene-ngene iki. Di sekolahan-sekolahan itu saya sudah meniteni itu loh, meniteni. Loh, prestasi-prestasi yang bagus itu sekarang rata-rata murid perempuan, bukan murid laki-laki. Bener. Yang masuk kelompok 10 terbaik, bahasa Inggrisnya the best 10. The best 10. 10 terbaik itu banyak yang perempuan daripada yang laki-laki. Misalnya yang perempuan 8, laki-lakinya cuma 2. Mentok laki-lakinya 3, perempuannya 7. Di mana-mana, bahkan di pondok-pondok penghafal Quran, Bapak Ibu, sama-sama menghafal Quran, santri putra dengan santri putri rata-rata lebih cepat hafal santri putri. Coba dicek ke pondok-pondok tahfidzul Quran. Padahal santri putri itu tiap bulan waktunya kepotong dengan datangnya baik menstruasi maupun mencret. Santri putra tanpa tapi kok kalah? Loh enggak. Ya Allah, dalam banyak hal harus diakui, zaman ini laki-laki banyak kalah kok dengan perempuan. Akeh kalah. Apa yang mau diandalkan laki-laki, wanita sekarang punya kok. Laki-laki mengandalkan ijazah, wanita sekarang pada punya ijazah plus wajah. 1-0 untuk wanita. Laki-laki mengandalkan kelulusan. Oke, wanita sekarang juga punya kelulusan plus kemulusan. 2-0. Laki-laki mengandalkan keterampilan. Oke, wanita juga punya keterampilan plus penampilan. 3-0. Apa? Laki-laki mengandalkan prestasi. Wanita sekarang juga punya prestasi plus tubuh yang seksi. 4-0. Laki-laki mengandalkan punya skill, wanita sekarang juga punya skill plus 5-0. Loh, tubuhnya jauh lebih menarik wanita daripada laki-laki. Wanita itu menarik, nek laki-laki kan mendorong. Loh, coba gak percaya, awake iki apik wong wedok timbang wong lanang. Ana bocah wedok gede wis dadi perawan, bengi-bengi kok turu dhewean ning gerdu. Rame sing ngerubung sak pirang-pirang, mergo menarik. Ayo bocah lanang gede dadi Joko, bengi-bengi turu dhewean ning gerdu, sepi. Paling sing ngerubung nyamuk. Dirimu gak menarik. Loh, wanita ditinggal mati suami jadi janda, dalam keadaan janda banyak wanita yang sukses mendidik dan mengantarkan anak-anaknya jadi orang sukses, jadi orang hebat. Laki-laki ditinggal istri jadi duda. Ra mungkin iso ndidik anak-anake dadi hebat. Lah nek wong wedok ya, wong wedok ditinggal mati bojo terus duwe anak cilik-cilik no, sing dipikirno sapa? Wong lanang ditinggal mati bojo duwe anak cilik-cilik, sing dipikir apa? Makanya saya dari dulu nggak pernah tertarik sama laki-laki. Ngono kuwi. Saya coba podo-podo ya saiki. Rondo duwe anak cilik-cilik telu, Duda duwe anak cilik-cilik telu. Aku tekok saiki. Podo-podo, anake luwih dunung, luwih tertib, anake Duda apa anake Rondo?
Anake rondo ya tertib, pakaiane rapi, ambune wangi, adus ya sekolah ya ngaji. Ibune pinter ngrumat, anake duda ra rupa-rupa anak. Njembauris ambune tengik, lebus, ora tau adus. Adus-adus nek kodanan kuwi lho. Makanya banyak tokoh-tokoh hebat di dunia ini hasil didikane rondo. Imam Ghazali didikane rondo tesih alit bapake kapundhut. Imam Syafi'i didikane rondo tesih alit bapake kapundhut. Syekh Abdul Qadir Jailani didikane rondo tesih ten kandungan ibuke pun sedo. Ayo Kanjeng Nabi piyambak nggih ngoten tesih ten kandungan abahe pun sedo. Didikane rondo. Presiden-presiden Indonesia ini rata-rata didikane rondo. Sang proklamator putra sang fajar Bung Karno didikane rondo. Bung Karno tesih alit bapake pun sedo. Pak Harto 32 tahun jadi presiden Indonesia didikane rondo. Niku sik remaja bapake sedo. Gus Dur didikane rondo. Wong abahe Gus Dur niku tesih umur 39 tahun pun sedo. Didikane rondo. Rata-rata tokoh hebat itu didikane rondo. Hidup rondo. Makanya kalau dibilang lagi harap rampung disuguhi ngombe, ya Allah, iki rondo apa ora iki? Boten. Matur suwun, matur suwun. Rungokne. Kata siapa laki-laki lebih kuat daripada wanita? Salah. Wong lanangi menang belegere tok. Tolang-tolang. Prakteke kuat wong wedok. Sama-sama kerja, coba. Laki-laki paling kerja sehari 8 jam, 10 jam. Habis itu pulang makan, tidur, ngorok. Tapi kalau wanita kerjanya sehari semalam 24 jam non-stop, mulai terbit matahari sampai terbenam mata suami. Nah, selama mata suami belum terbenam, mata istri nggak bisa terpejam. Kayak desa-desa niku ngoten Bu, ten dusun-dusun kae. Wong tani kae, wong lanang kerjai macul corok 15 menit ndoprok udut. Engko macul meneh cerok 15 menit ndoprok udut, ngono ndoprak nek wong wedok tandur kae nata wineh ambek kae rukuk sekesuk, rukuk terus kae nata wineh karo mundur kae kuat rukuk sekesuk sampai nguyuh ambek rukuk kuwi kalah ngono lho. Jare sapa wong lanang kuat wong wedok pabrik susu loro sangga dhewe kuat kok. Gede-gede. Wong lanang nggawa ndok loro cilik-cilike njaluk bantuan manuk kok. Kuat wong wedok. Makanya wis meneng kowe iki. Makanya kene aku ra iso ngomong iki sampean ngono. Wanita mampu menggembol salah satu alam ciptaan Allah namanya alam rahim. Kuat, ayo bapak-bapak gembolen alam kubur. Ngira kuat sehingga urusan nopo ae dicekel wong lanang ambek dicekel wong wedok luweh urip nek dicekel wong wedok. Dicekel wong lanang mati ngono ya, cekel wong wedok urip. Mulane kadang wong wedok ki ngomong gayalah ngono wae kok mati kene tak cekele engko ora urip ngono. Organisasi kuwi lho organisasi. Nonggone NU ki ana muslimat urip isine wong wedok-wedok. Kula bolak-balik diundang pengajian muslimat, tapi aku ceramah hampir 20 tahun belum pernah diundang muslimun nih, belum pernah. Andane kok organisasi apa wae. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, sekarang gini. Aku jadikan kalian bersuku-suku dan berbangsa-bangsa macam-macam. Ini bukan berarti suku yang satu lebih mulia daripada suku yang lain, bukan berarti bangsa yang satu lebih mulia daripada bangsa yang lain. Ndak, ukuran kemuliaan bukan sukumu apa, rasmu apa, bangsamu mana, bukan itu ukuran. Kamu keturunan siapa, bukan itu ukuran kemuliaan. Makanya yang punya keturunan bagus dari atas ndak usah mengandalkan keturunanmu atasmu itu, ya atasmu bagus. Lah dirimu bagus apa enggak? Yang dinilai dari kamu bukan atasanmu siapa, tapi dirimu seperti apa. Anake Nabi Nuh jenenge Kanan kae ya neraka. Ngono lho.
Mbok anake Abu Jahal kae nek Ikrimah panglima perang andalane Rasulullah. Ngono, sampean ora usah kathik cilik ati, mbok senajan umpama diurut mendhuwur kaya kae pojokan kae, ketoke mendhuwur tekan Bathara Kala. Lho biene sing Bathara Kala dhuwur, sing penting sampeyane apik. Lho mending dhuwurane Bathara Kala tapi saiki dadi wong apik. Timbangane dhuwurane alim alama hebat-hebat saiki dadi wong elek. Halo? Mbok paham mbok ora ngene iki diomongi. Kok wes tujuannya apa to? Lita'arofu, agar bukan kelihatan banget kalau saya sama aku. Makasih. Aku tadi sempat pesimis, jujur. Ya Allah, lambat iki ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mohon maaf banget, mohon maaf. Ini aku sehari itu 4 titik, sehari itu 4 kali. Mulai dari kemarin udah, kemarin dari Lamongan. Tadi pagi masih di Rawasari Kendal, terus sorenya di Prengapus, terus malam tadi saya masih di Suruh, sekarang di sini. Maaf, di Suruh tadi sebenarnya aku mau cepet-cepetan. Ternyata ya Allah begitu aku manggil anak-anak, ada 2 anak itu potensinya luar biasa, bagus. Satu adzan qori bagus luar biasa, satunya belajar pidato bagus banget. Jadi akhirnya ya agak molor agak lama tadi. Aku mohon maaf, aku sempat pesimis. Alah ini udah malam paling ya jamaahnya cuman sedikit. Aku nggak nyangka ternyata lantai bawah aula utama ini tidak muat sampai ada di lantai atas. Tepuk tangan untuk MAJT yang luar biasa. Subhanallah, keren, keren, keren. Aku tadi jujur sempat cilik hati aku, paling jamaah sidik wis gak popo ngaji setengah jam. Ngono rencanaku, begitu nyampe sini Masya Allah, Masya Allah. Ternyata kamu gak berpaling ke lain hati. Aku kalau ngeliat kayak gini itu jadi tambah sayang aku sama kamu. Makasih, I love you semuanya, I love you, Masya Allah. I love you, I love you. Alhamdulillah, asing balas kok tuwek ngono. Ya Allah, ya Allah. Ayo kita kaji lita'arofu, agar saling mengenal. Saya mohon izin sambil duduk boleh nggih? Nggih, biar betah, ngapunten. Ayo kita perhatikan kata mengenal. Nah sekarang banyak manusia yang tidak mengenal kemanusiaannya, banyak laki-laki yang tidak kenal kelelakiannya, banyak wanita yang tidak mengenal kewanitaannya. Mesti bingung ini, mesti bingung. Harus diulang dan dirinci secara detail. Soalnya yang teko iki ya bagus-bagus, ayu-ayu tapi ya rodok. Nggak apa-apa, aku tetap sayang kok sama kamu. Maaf, dari mengenal ini, dari mengenal. Kita kan disuruh mengenal sama Allah. Ya mengenal diri sendiri. Bahkan untuk mengenal Allah itu harus mengenal diri sendiri. Man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Siapa yang mengenal dirinya maka sungguh-sungguh dia akan mengenal Tuhannya. Ngono loh. Nah sekarang maaf, banyak manusia yang tidak mengenal kemanusiaannya. Banyak manusia yang tidak merasa sebagai manusia, banyak manusia yang tidak merasa jadi manusia, banyak manusia yang tidak tahu manusia, banyak manusia yang tidak mengerti tentang manusia, banyak manusia yang tidak memanusiakan manusia. Pun pula banyak laki-laki yang tidak mengenal kelelakiannya, banyak wanita yang tidak mengenal kewanitaannya. Malah sekarang yang laki-laki cenderung ke wanita-wanitaan, yang wanita cenderung ke lelaki-lelakian. Wih contohnya, mekong, wih. Itu laki-laki yang ke wanita-wanitaan. Maaf. Jadi saya ulang, sekarang banyak laki-laki yang tidak tahu kelelakiannya, banyak wanita yang tidak tahu kewanitaannya. Malah banyak laki-laki yang cenderung ke wanita-wanitaan, banyak wanita yang cenderung ke lelaki-lelakian. Yang lelaki tampil seksi, yang wanitanya gagah berani. Yang lelaki lemah gemulai, yang wanitanya tampil tomboy. Laki-lakinya genit bermanja-manja, wanitanya sengit bermain bola. Yo angel, nggak tahu nih kata-kata ini ora gampang. Mulane yo kepengin murah yo bojomu kon ceramah kok.
ngeyel lah. Duh, Bu. Sehingga di masyarakat sekarang susah dibedakan peran sosial antara laki-laki dan wanita. Harusnya laki-laki itu jadi tulang rusuk apa tulang punggung? Tulang punggung. Wanita tulang punggung apa tulang rusuk? Nah, sekarang banyak wanita yang nggak terima jadi tulang rusuk, dia pengen naik level jadi tulang punggung. Sementara banyak laki-laki yang nggak sanggup jadi tulang punggung, dia malah turun kasta jadi tulang rusuk. Ya kuwi ana sing tulang tulung malahan. Padahal kuwi mbok lanang mbok wedok ya ora cetha kuwi. Halo? Coba perhatikan. Harusnya suami itu aktivis publik, istri aktivis domestik. Nah sekarang malah kebalik, yang wanita yang jadi aktivis publik, yang laki-laki jadi aktivis domestik. Lho sing metu malah sing wedok, neng Korea, neng Jepang, neng Jazirah Arab, ya toh. Yang laki-laki di rumah, olah-olah, isah-isah, korah-korah, umbah-umbah, ngedusi bocah, wonten apa mboten? Tolong laki-laki seperti itu suruh pakai BH. Lu dia harusnya tulang punggung kok malah jadi tulang rusuk itu. Harusnya dia yang aktivis publik, malah dia jadi aktivis domestik. Iki sing maaf IQ-nya rendah mungkin ora nyandak, pokoknya rungokke wae. Loh, dan sekarang maaf banyak laki-laki yang tidak mengenal kewanitaan wanita, banyak pula wanita yang tidak mengenal kelelakian laki-laki. Malah bingung nih. Duh, banyak wanita yang tidak mengenal kelelakian laki-laki, gak paham tentang laki-laki, gak bisa melayani laki-laki dengan baik. Banyak laki-laki yang tidak mengenal kewanitaan wanita. Saya itu khususnya Indonesia ya, daerah mana-mana itu udah pernah saya sabah. Wis tahu tak sobo kuwi lho. Saya kenal daerah Jawa, luar Jawa, Sumatera, Kalimantan saya kenal. Saya yang paling nggak kenal dan nggak tahu itu daerah kewanitaan. Ya Allah. Astaghfirullahaladzim. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Sehingga sekarang maaf, banyak istri yang tidak sanggup memenuhi harapan suami, banyak suami yang tidak mampu memenuhi harapan istri. Udah, sekarang aku tak bahas ini dulu. Kan umumnya banyak diperjuangkan, banyak dibeda-bedakan. Sepertinya kasta laki-laki lebih tinggi daripada wanita. Salah. Justru Islam itu mengangkat derajat wanita setinggi-tingginya. Ya dulu zaman jahiliyah, ya wanita rendah zaman jahiliyah, tapi dalam Islam wanita diangkat derajatnya setinggi-tingginya. Buktinya Nabi menyatakan al jannatu tahta aqdamil ummahat, surga itu di bawah telapak kaki ibu-ibu, yang itu adalah wanita, bukan telapak kaki bapak-bapak yang kapal tok dan korengan itu. Sehebat-hebatnya laki-laki, surganya tetap di bawah telapak kaki wanita. Siapa? Ibunya. Betul? Baik buruknya negara ini yang menentukan bukan laki-laki, saudara, yang menentukan wanita. An-nisa imadul bilad. Wanita adalah tiang negara. Kalau wanitanya baik, negaranya baik. Kalau wanitanya rusak, negaranya rusak. Karena wanita tiang negara, sedangkan laki-laki hanya tiang jaler. Tapi maaf, wanita yang diangkat derajatnya itu sekarang banyak yang menurunkan derajatnya sendiri karena ikut-ikutan kelakuan wanita jahiliyah, sehingga kembali rendah derajatnya. Salah sendiri. Aku tuh pengen bikin surprise. Orang ngurusi dirimu aku. Yang bikin wanita rendah itu apa? Satu, ibu nanti bisa dibuka ayat Qur'annya ya. Fala takhdha'na bil qaul fayatma'alladzi fi qalbihi maradu wa qulna qawlan ma'rufa.
Karena wanita suka merendahkan perkataannya, suka bicara rendahan, suka ngomong rendahan. Kalau di hadapan laki-laki ngomongnya genit. Bahasa Inggrisnya the kemayu and the kentir. Kalau pengen mulia, kata ayat Al-Quran tadi, wa qulna qawlam ma'rufa, berkatalah kalian para wanita dengan perkataan yang baik, yang mulia, yang mutu, yang kualitas. Kalau ngomong jangan kemayu, kalau ngomong jangan genit, apalagi di hadapan laki-laki. Jadilah subjek sosial, jangan malah menjadi objek seksual. Lah ngomongnya nek karo wong lanang liya ki basane halus, nglamit, karo guyang-guyu senyum-senyum. Padahal ning omah karo bojone dhewe leh ngomong kasar, bentak-bentak. Wonten apa mboten? Ono, wonge kipas-kipas kudung coklat. Lha wong karo wong lanang liya ngomong enggak. Apa maneh katik mendesah-mendesah ngono. Hei, krokoti garangan kok sampean. Halo? Pakaian juga, berpakaian yang mulia, jangan berpakaian rendahan, sehingga nanti timbul penyakit di hati laki-laki, akhirnya merendahkan wanita, terjadilah kriminalisasi wanita. Ingat, dalam hukum kriminal itu P sama dengan N plus K. Peristiwa itu terjadi karena adanya niat dan kesempatan. P sama dengan N plus K. Ini ilmunya polisi, ini kombes lali ini. P itu peristiwa, N itu niat, K itu kesempatan. Maka rumus kriminal itu P sama dengan N plus K. Peristiwa itu terjadi karena adanya niat dan kesempatan. Maaf, banyak wanita yang seolah-olah memberikan kesempatan pada laki-laki untuk melampiaskan niat bejatnya. Pakaianmu wilo, pakaianmu merangsang. Maka ya ndak ya kalau di luar itu loh, kalau di luar aku gak ngarani sampean sing nang njaba kae le. Kan udah sering saya contohkan, maaf, ibarat jambu itu kalau udah ginyur-ginyur, mindur-mindur, dibuntel sing rapet. Nek ora dibuntel rapet dikrokoti codot. Apa maneh codot-codot milenial ngene iki. Bosok-bosoke doyan kok. Waqarna fi buyutikunna. Dan kok rewel, omahe sampean ndengko tak inepi, aku tak cerita sing akeh nggo ning omahe sampean. Apa kok orang ngerti saiki hitungannya per menit kok piye koyo. Kalau pengen mulia, tetaplah kalian tinggal di rumah kalian. Artinya maaf, wanita kadang jadi rendah karena maaf ya nggak kerasan tinggal di rumah. Lebih kerasan tinggal di luar rumah. Daripada di rumah, lebih betah di mall. Ada apa enggak? Daripada di rumah, lebih betah di toko. Ada apa enggak? Daripada di rumah, lebih betah di tempat arisan. Ada apa enggak? Arisan ini lo jam 3:30 habis asar, jam 1 wis tekan. Mbak kok gasik mbak? Ning omah ora kerasan no. Ngapa ning omah klimbrak-klimbruk. Ironinya lagi, ketidakkerasanan, rungokno to sayang. Lah kok begejel kuwi sing nyauti. Ketidakkerasanan wanita di rumah itu karena sudah tidak bangga lagi menjadi ibu dan tidak bangga lagi menjadi istri. Rumah yang harusnya diciptakan suasana surgawi, baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Wanita-wanita sekarang tidak bisa menciptakan suasana itu. Rumah malah dianggap sebagai neraka, minimal dianggap sebagai penjara. Sehingga dua orang yang di rumah kehilangan figur yang sangat didambakan. Anak-anak kehilangan ibu yang sangat didambakan.
Suami kehilangan istri yang sangat didambakan. Kalaupun di rumah ada istri, hanyalah istri dalam status, bukan istri dalam fungsi. Banyak wanita yang statusnya istri tapi tidak berfungsi. Sementara di luaran banyak wanita yang statusnya bukan istri tapi sewaktu-waktu siap berfungsi. Iki nek sing berpendidikan ki ya seneng paham, tapi nek sing on ngono ku ya ora dong. Loh, anak-anak juga kehilangan figur ibu yang sangat didambakan. Wanita sekarang umumnya cuma mampu jadi satu ibu saja, padahal anak-anak kita membutuhkan 3 ibu. Loh, kalau pengen hebat, ada seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, siapakah yang wajib paling aku taati?" "Ummuka," ibumu. "Siapa lagi?" "Ummuka," ibumu. "Siapa lagi?" "Ummuka," ibumu. "Siapa lagi?" "Abuka," bapakmu. "Ummuka, ummuka, ummuka." "Ibumu, ibumu, ibumu." Berapa? "Abuka," bapakmu. Berapa? Ibunya berapa? Bapaknya berapa? Jadi kalau bapaknya 1, ibunya. Kowe kok ngene-ngene iki iso matematika apa ora? Ummuka, ummuka, ummuka. Ibumu, ibumu, ibumu. Berapa? Abuka, bapakmu. Berapa? Ibunya berapa? Bapaknya berapa? Jadi kalau bapaknya 1, ibunya berapa? Makanya disebut istri. Kalau cuma 1 is 1. Kalau 2 is 2. Kalau 3 is 3. Tenang ibu, yang dimaksud 3 ibu itu siapa? Ibu kandung, ibu susu, dan ibu guru. Seorang suami dalam keluarga itu harus mampu menciptakan sistem supaya anak-anak berhak mendapatkan 3 ibu secara terpadu. Ibu kandung, ibu susu, ibu guru. Ibu kandung yang ikhlas, ibu susu yang tuntas, ibu guru yang cerdas, mendidik anak di usia emas agar anak hebat dan berkualitas. Oh, nggih kata-kata ngene iki ora gampang, mulane yo. Dan itu yang mampu hanya ibu, bapak ndak mampu. Ibu kandung, ibu mampu 9 bulan lebih. Mendeh-mendeh, tambah suwe, tambah gede, tambah abot, ora kena diselehke. Ya umpama kena diselehke, mending repot masak selehke, rampung masak centelke meneh. Ora kena. Berat itu. Ayo coba sampean latihan meteng-metengan, ayo. Bal wae, bal taleke wetengmu seminggu ora ngira kuat. Ibu susu, ibu mampu haulaini kamilaini, 2 bulan sempurna menyusui anak. Bapak gak mungkin mampu soale ora metu. Kowe najan disedot nganggo desel tetep ora metu. Ibu guru, ibu mampu mendidik anak dengan cerdas, tangkas, telaten, penuh kesabaran. Bapak ora telaten. Wah, anak cilik ke awake panas rewel ke ibu tetep sabar telaten, diipuk-ipuk karo digendong kayak mulai isuk tekan tengah wengi kuat ngono ku. Cup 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 sayang. Anake mama sakit ya sayang. Cup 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 cup. Wah, anakku sikile kerencalan ambek rewel nangis ra karuan kae. Ibu tetep sabar telaten. Cup ya sayang. Emang anake mama sakit ya nak ya. Anak bagus. Anak pinter, anak ganteng, padahal anak ireng korengen ya anak bagus, anak pinter. Bapak punya anak kecil demam, awake panas, rewel, nangis digendong 5 menit, gak kira sabar bapak-bapak, nangis terus banting sisan. Ibu kandung, ibu susu, ibu guru. Rasulullah punya ibu 3, ada ibu kandung, ada ibu susu, ada ibu guru. Terpisah semua manusia, itu ibunya Rasulullah. 3 terpisah semuanya manusia.
ibu kandungnya Sayyidah Aminah, ibu susunya Halimatus Sa'diyah, ibu gurunya Ummu Aiman yang nama aslinya Barokah binti Sa'labah. Anak-anak sekarang ibunya juga 3, terpisah, tapi yang 2 bukan manusia. Ibu kandungnya Siti, ibu susunya sapi, ibu gurunya wifi. Sampeyan nggih kata-kata ngene iki ora gampang, mulane ya lho meng gathuk-gathukke tapi kan bermakna. Ngono lho, runtutane ngene iki profesor ya urung karuan iso ngene iki. Pengen murah ya kowe munggah kene ceramah kene. Kene kowe munggah kene. Rumangsamu. Halo? Lah. Loh, saya sih sebenarnya masih pengen lanjut, tapi karena keterbatasan waktu dan ukuran kemuliaan itu bukan kamu jenis kelaminnya apa, laki-laki atau perempuan. Ukuran kemuliaan itu bukan kamu berasal dari suku mana, ras apa, kamu berasal dari keturunan siapa, bukan. Tapi inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya yang paling mulia dari kalian di sisi Allah adalah yang paling takwa. Bukan profesimu apa, pekerjaanmu apa. Pekerjaan itu jadi gak penting kalau udah bicara takwa. Apapun profesimu yang penting takwa. Kelihatannya di dunia mulia, maaf, tapi kalau nggak takwa ya hina, rendah. Walaupun di dunia maaf dianggap kelas bawah, tapi kalau bertakwa di hadapan Allah dialah yang mulia. Ojo kaget, banyak orang yang di dunia tampilannya seperti mulia, padahal itu planningnya Allah, dia akan dibikin sengsara dan celaka. Banyak orang yang di dunia tampilannya seperti hina, tapi itu rencana Allah untuk mengangkat derajatnya, dia akan dibahagiakan, diangkat derajatnya sama Allah. Banyak orang yang tampilannya seperti kaya raya, padahal dia mau dimasukkan neraka. Loh, ada loh. Dia naik mobil itu bagus, mobil yang dinaiki bagus, mewah, harganya mahal, sopirnya canggih, profesional, pengawalannya ketat, kemana-mana dikawal, sepertinya terhormat dan mulia, padahal kayak arep dilebokke penjara, kayak koruptor kayak. Ono wong ning donya tampilane wah punya pangkat jabatan, dia kaya, terhormat sepertinya, padahal itu cara Allah akan memenjarakan dia, akan memasukkan dia ke neraka. Ono wong ning donya ku tampilane koyok nelongso, melas, tumpake becake wis tayangan, suarane kriat-kriat cetak krok, kriat-kriat cetak krok, ke udan deres dibuntel plastik ngono kae. Padahal kuwi arep digawa ning hotel bintang 5, dilebokke restoran mewah. Ada orang yang di dunia tampilannya melarat-melarat kaya ngene iki. Padahal ini cara Allah bahwa dia akan dimasukkan ke surga yang penuh dengan kenikmatan. Alhamdulillah aku berhasil, saya melarat ayem. Oh no. Makanya ukuran kemuliaan itu bukan harta, bukan pangkat jabatan, tapi takwa. Aku sama kok sebenarnya, aku nggak mau pisah sama kamu. Nanti kalau terlalu berlama-lama, maaf loh, sampean besok kesiangan nggak sholat subuh, ayo malan. Ya wes, kalau minta iki bagi-bagi sarung ya. Ya wes sebentar, karena ini di masjid, apa alip, gak apa-apa alip se, kene, sini lip, sini, izin ge, dan izin, monggo, gak apa-apa, aku kangen kok sama alip, salam dulu, mic minta mic 1, bisa nggak? Ada mic nggak? Ayo lip, nanti anak-anak sebentar, karena ini di masjid. Nanti tampilannya harus yang seputar masjid. Sekarang alip dulu. Ayo lip, salam lip, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Lip, kangen aku lip sama kamu. Kamu kangen gak karo aku? Kangen. Hah? Kangen. Aku jenenge sapa? Kiai Haji Anwar Zaid Al Hafiz. Panggilannya sapa?
Abah Anza. Alif kangen nggak karo aku? Habibidin. Ya besok insya Allah aku sama Habibidin. Kamu datang nggak? Datang. Di mana? Dalam Di mana? di Pati. Oh, di Pati. Alif aja tahu kok jadwalnya. Besok malam di Pati. Alif terakhir ketemu saya, ingat nggak di mana? Ingat di luar. Akhir tahun. Di luar itu di mana tuh, Lip? Di luar sana. Hah? Ayo ke sana, ayo. Di luar pintu. Di mana? Di sana. Oh, pas di sana itu. Iya. Akhir tahun. Nah, waktu itu Alif dikasih sarung enggak sama Abah? Iya. Oh iya, ya udah. Buat Jumatan. No. Oh, buat Jumatan. Ya bener, aja digo aneh-aneh nggo Jumatan. Lah iki sarungmu kok iso ono ngene kiwir-kiwire iki apa iki, Lip? Apa ini? Sarung apa ini? Benua. Hah? Benua. Bukan maksudnya kok ono kiwir-kiwire ini loh, apa ini? Iki jenenge celana sarung. Oh, ki jenenge celana sarung. Ya udah. Wes, tak kasih sarung lagi tapi gawe Jumatan, gawe salat. Nggih. Arep suwun. Iso adzan ora Alif? Saged. Coba. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lip. Kok kaya ngadani mayit no kuburan ngono, Lip. Komat wae wes, komat sing cepet, komat. Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ya shalah ya la falah, katakan mani salah, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ya wes, nggih. Sik sekolah, Lip, sik sekolah. Sampun lulus Lulus napa sekolahnya terakhir? 2024. Lulus 2024 dari sekolah mana? Al Bisri Banyumanik. SMP, SMA? SMP. Oh, lulus SMP. Nggih. Al Bisri Banyumanik tahun 2024. Nggih. Ya wes, wes to sarunge ora usah dijunjung-junjung, dipelorot-pelorot. Nggih, pun tak paringi. Iki kene sarunge cap apa? Cap mangga, sarungnya Abah Anza, gak sarung mangga gak bahaya ta. Alif tahu sarung cap mangga kok kene. Kali sangu duit. Sangu duwe, wong sampean mek ngono tok njaluk duwe. Wis. Lip, iki sing ngadakno pengajian iki komunitas sopir truk. Nggih, Ngerti sampean? ngerti. Di seragame piye komunitasnya? Kale bapak-bapake. Oh, karo bapak-bapake kuwi. Ya wis ora apa-apa, nih tak sangoni 50.000. Alhamdulillah. Ngono tok Lip, ya wis no 100. Alhamdulillah. Wis ngono tok kok. Ya wis, kene mike. Yes. Sebentar. Ndak, aku cuman pengen anak-anak yang bisa adzan atau qori karena ini di masjid. Maksudnya bukan kayak Alif tadi loh adzane. Adzane bagus kaya adzane masjid iki. Kamu ya ini sing ireng iki. Iki. Kene nak, kene sini. Dah. Izin dan ya, izin nggih. Sini, naik sini nak, hadap sana. Harus enak, kalau nggak enak balik. Pokoknya aku nyari yang enak, yang tak kasih hadiah, yang enak, yang enggak dikasih. Iya toh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gayamu kaya penyanyi. Ngene gara-gara terinspirasi Alif iku mau lho. Namanya siapa, Nak? Muhammad Zidan Mukofi. Muhammad Zidan Mukofi. Mas operator, mic yang dipakai adik Zidan ini tolong volumenya diangkat dikit, Mas. Panggilannya Zidan. Iya. Nah, dulu berarti orang tuamu itu ngefans sama pemain bola yang namanya Zinedine Zidane. Kamu lahirnya tahun berapa? 2013. 2013. Sekarang sekolahnya kelas berapa, Zidan? 6. Kelas 6. Naik kelas 6 apa lulus dari kelas 6? Naik kelas 6. Naik kelas 6. Nanti kalau udah lulus kelas 6 rencananya pengen mondok nggak? Mondok. Bener. Di Jawa Tengah apa di Jawa Timur? Jawa Timur. Nggak kejauhan. Enggak. Siap? Jauh dari orang tua? Siap. Siap? Nggak boleh pegang HP? Siap. Siap? Kiriman duitnya telat?
Siap. Cita-citanya apa Zidan nanti? Hafiz Quran. Masya Allah, tepuk tangan, tepuk tangan. Ini sekarang udah mulai menghafalkan belum Zidan? Menghafalkan. Menghafalkan, dapat berapa? Masih juz 29. Masih juz 29, juz 30-nya sudah juz amannya. Udah. Berarti juz 30 sama juz 29. Iya. Ngono keren iki. Nanti cita-citanya pengen jadi hafiz Quran. Kamu kalau udah hafiz Quran, mau masuk Polri, mau masuk TNI, nanti ada jalur khusus tanpa tes kamu. Ya dan nggih? Ngono, mau apa-apa enak, mau kuliah beasiswa kalau hafiz Quran itu. Tak dukung 1000% nak, tak doakan, tapi harus sungguh-sungguh, nggih? Nggih. Sekarang kamu mau tampil apa? Azan. Adzan model di Mekah apa adzan model Kurdi. Kurdi? Nggih. Kurdi. Rungokne iki adzan model Kurdi. Nggih. Zidan, yuk, nak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mekah aja. Oh, dirubah Kurdine ganti Mekah. Ya nggak apa-apa tuh, dari Kurdi langsung loncat ke Mekah kok. Timbangannya sampean kurni, syukur muni ngono kuwi. Ayo nggak apa-apa. Ulangi dulu. Hah? Ulangi lagi nggak? Ulangi lagi nggak apa-apa. Allah. Ayo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di Mekah iki. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Masya Allah. Ben gak suwe-suwe langsung hayya alal falah. Hayya alal falah, ayo. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Udah, suaramu bagus kok. Sholawatan mesti bisa. Sakit. Ngaji, baca Quran. Kalau juz 29 udah yang paling gampang aja, surat Al-Mulk juz 29, coba tabarok. Dihafal kan? Ayo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Ya, cukup. Cukup. Gak apa-apa, pinter iki. Hafal kok. Sholawatan juga bisa kamu mesti. Ayo sholawatan ya. Sholawatan. Sholawat. Yuk. Sholawat gaya siapa? Habib Syekh, Habibidin. Habib Syekh aja. Habib Syekh aja. Yuk. Taharatinul ayyam binurin Nabi Ahmad. Taharatinul ayyam binurin Nabi Ahmad. Udah. Aku yang seneng. Iya. Saiki gayane Zidan dhewe ae, gayane Zidan sendiri. Ayo. Sholawat yang lain. Oh, sholawat yang lain. Memang Abah mintanya sholawat yang lain, tapi gayanya Zidan sendiri. Ayo. Sholli wa sallim daiman ala Ahmada. Sholli wa sallim daiman ala Ahmada. Wal ali wal ashabi man qad ahada. Wal ali wal ashabi man qad ahada.
Udah. Nah, ya udah tepuk tangan wes. Lah nah ini berarti aku suka multi talenta, nanti hafal Quran, sholawatan bisa, suruh adzan bisa, suruh khutbah bisa, jadi TNI, jadi Polri bisa. Wah, keren anak ini. Kamu saudaranya berapa, Zidan? Berapa ya? Loh. Kakakmu berapa kakakmu? Enggak, aku punyanya adik. Oh, punyanya adik. Adik kandung. Berarti kamu anak pertama, Zidan. Ya, Adiknya berapa? 1. Loh, cuman 1 kok berapa ya? Adikmu cowok apa cewek? Cowok. Zidan kesini sama siapa? Ponaan. Sama ponaan? Ya, Ibunya nggak kesini? enggak. Bapak? Enggak. Makanya kamu disuruh berangkat ke sini. Saya yang pengen sendiri. Kamu yang pengen sendiri? Heeh. Rumahnya mana kamu? Melati baru. Menganti baru. Oh, Zidan yang pengen sendiri. Oke. Kenapa kok pengen? Belum pernah ketemu sebelumnya Oh, belum pernah ketemu sama Abah Anja. sama Abah Anja. Ini berarti pertemuan pertama. Ya, pertama. Masya Allah. Tapi kalau datang di majelis pengajiannya Abah, udah pernah? Belum pernah. Oh, belum pernah. Ini pengalaman pertama ketemu saya. Ya, Masya Allah, seneng nggak bisa ketemu sama saya? seneng. Biasanya nonton di HP. Di TikTok. Oh, biasanya nonton di TikTok. Ya. Ini penggemar Sering TikTok. FYP terus. Oh, soalnya FYP terus. Ya iyalah, pokoknya kalau bareng sama Abah ya FYP. Sering FYP terus. Ya udah, kamu tak doakan cita-citanya keren. Seneng Amin. aku. Seneng. Ya wes. Mondok pokoknya nggih. Iya. Hati-hati milih pergaulan, milih temen hati-hati. Jangan milih temen yang model kayak gitu-gitu kamu. Oke. Eman nanti potensinya kamu, Zidan ya. Oke. Minta sarung apa enggak? Oke. Oke. Sarungnya cap apa? Mangga. Mangga lah, gini sarungnya cap mangga. Ayo. Wis to meneng sangu ora iki urusane nyonge. Nah, Zidan ini sarungnya spesial. Ini ada fotonya Abah Anza series ini sarungnya. Loh ya emang ada fotonya aku, fotonya comel loh. Ini Anza series Mangga Gold Kembang Nusantara. Warnanya, warna boxnya merah putih Nusantara Indonesia. Ayo Zidan bikin kata-kata Zidan. Ayo sarung Oke. mangga. Ayo. Sarung mangga, sarungnya cap Abah Anja. Jika dipakai tambah dihargai. Tambah gayer-gayer. Hah? Nah, ayo wes. Jika dipakai? Tak pakai buat sholat. Tadi lo kamu ngomong gimana? Jika dipakai? Tambah dihargai. Oh ya wes. Kamu minta dihargai berapa? Terserah. Oh terserah. Bocah HPI terserah. Ya nek sing tak tawani sampean. Ya digawa sak tas-tase. Bocah HPI terserah. 50. Oke. Tambah 100. Oke. Itu kan tampilannya mek ngono 2 kali. Ya udah itu 2. Ya udah. Tambah 50. Dah. Anak kecil itu enggak boleh dikasih duit banyak-banyak, itu enggak boleh. Oh, ya. Nah, ini masih dapat hadiah dari omnya ini. Nah, nih. Nah, ini hadiahnya kaos dari Sigap. All Komunitas Driver Semarang. Tepuk tangan untuk Sigap. All Komunitas Driver dari Semarang. Terima kasih. Ini pengajian ini yang suwun. memprakarsai juga Sigap. Matur suwun. Matur suwun, cah pinter. Tak pikir enek duit, kaos tok. Ya wis apik wis udah. Pun. Nggih. Matur nuwun nggih. Nggih, sami-sami. Salim Tak dulu. dongake muga-muga panjang umur. Amin. Masya Rezeki Allah. lancar. Aja kaya alip lan ndongake aku husnul Husnul khotimah. khotimah. Aku tahu dulu. Ya tapi yo didongane Kulo husnul tahu khotimah. ningali. Oh pas ningali. Nggih. Nah. Ting TikTok. Iya tak kuwi moro ning TikTok kuwi. Aku ambek Abidin ya alip kuwi no TikTok kuwi. Heeh, ya wis. Nggih, pinter ya Zidan. Heeh.
Emang kamu bisa tampil bagus kayak Zidane ini? Enggak. Kori, kamu sayang, mau kori? Abah minta yang kori karena ini di masjid, bukan nyanyi. Kori, mau kori sayang? Baca Quran ya? Mau kori, baca Quran? Mau apa? Enggak, baca kori. Aku minta yang kori. Zaman rangira iso kori. Sing iku lho, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Sing ngono kuwi le. Ya udah wes, enggak ono. Anak-anak. Kori nak. Dah, waktunya udah jam 12. Jadi insya Allah nanti lain waktu ya, insya Allah nanti lain waktu, karena ini nanti kalau terlalu larut, khawatir jenengan nanti besok kesiangan nanti bangunnya. Saya mulai awal sampai akhir banyak kekhilafan, kesalahan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mudah-mudahan sigap dalam menjalani aktivitasnya senantiasa dalam perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan keberkahan dalam pekerjaannya, dan panjenengan semua senantiasa maslahah, manfaat dan barokah semuanya. Al-Fatihah. A'udzubillahi